Mais l'airain, comme une voix qui pleure, des heures de mourant frappent la dernière heure. De sa couche funèbre Harold entend, hélas, résonner dans la nuit cet appel du trépas. Et, rappelant de loin son âme évanouie, compte les tintements de sa lente agonie. D'un côté de son lit, debout, le saint vieillard élève vers le ciel son sublime regard, mais, tenant dans ses mains une torche de hêtre, ressemble au temps qui voit l'éternité paraître. De l'autre, entre ses doigts pressant sa froide main, Ada, sous ses baisers la réchauffant en vain, s'abandonne en enfant à ses seules alarmes. Ses cheveux sur son sein ruissellent de ses larmes, et, penchant son beau front profané par le deuil, ressemble en sa douleur à l'ange du cercueil, qui, noyant dans ses pleurs sa torche évanouie, regarde palpiter la flamme de la vie. Ainsi mourait Harold, et son œil abattu ne voyait en s'ouvrant qu'innocence et vertu. Sur ce seuil où son âme, au terme de sa route, n'allait porter, hélas, que remords et que doute. Mais déjà son regard ne voit plus ici-bas que ces songes sanglants précurseurs du trépas. Il écoute, il entend des bruits, des cris de guerre. Il croit compter les coups de son lointain tonnerre. Le canon gronde. Allons, mes armes, mon coursier, que ma main fasse encore étinceler l'acier. Que mon dernier soupir achète des esclaves. Que mon sang fume au moins sur la terre des braves. Il dit, et, succombant à ce dernier effort, se soulève un moment, puis retombe et s'endort. Mais, dans le long délire où ce sommeil le plonge, Harold rêvait encore, sublime et dernier songe. Jamais rêve, glaçant l'esprit épouvanté, ne toucha de plus près l'horrible vérité.